Titiro koutou, kei te tere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā! Mōrena pāpā rākau! Kia ora! Ko Kōkā tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! E aha ana koutou i te rangi nei? Kei te waiata mātou! Anei taku rangi. A E U Me he manu tīoriori. Ko wai tēnā? Waea wow wow wow! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Waea wow! He panga tāku ma koutou! Ooh, he panga! He taonga puoro ahau, mā te taiao kē au e whakatangi, kaua mā te tangata. E kore koe e kite, e rongo i au i rō whare, kei waho kē au e iri ana, e tangi ana. Anei taku tangi. Ko wai ahau? Ooh, kāore au e paku mōhio. Me autahi. Kei te mōhio koe, Kōkā? Tino kore nei i. Aini pea he āwhina kei a Pāpā Rākau. Hoake tātou ki a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! He aha tā koutou mahi i te rangi nei? I homai panga a Waea Wow! Māu mātou e āwhina ki te whiriwhiri i te panga? Me whakamātau e tātou katoa. He taonga pūoro taku momo! Mā te taiao kē au e whakatangi, kaua mā te tangata. E kore koe e kite, e rongo i au i rō whare. Kei waho kē au e iri ana, e tangi ana. Anei taku tangi. Ko wai au? Umm, kotahi noa taku kōwhiringa. I pēnei te tangi. Āe! Kei te tika! He aha taua momo taonga puoro pāpā rākau? He hautangi. He hautangi? Kei te hiahia ahau ki tētahi hautangi? Iri mai ana tēnei taonga puoro ki waho o te whare. Mā ngā hau a Tāwhirimātea ia e whakaoho. Ehara i te mea me kaha te pupuhi o te hau e rangona ai te reo rōreka o te taonga nei. Tēnā, kia tirohia e tātou ngā hautangi a ō tātou hoa. tino hiahia ahau ki tētahi hautangi. Kaua e pōuri, mā Tāwhirimātea koutou e ārahi ki ngā hautangi. Ki te āta whakarongo koutou, ka rongo koutou i tana tangi. Me whai ko tērā e kitea ai. Tēnā rawa atu koe Pāpā Rākau. Me karakia tātou i te tuatahi. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Kia haumaru tā koutou haere. I noho rā Pāpā Rākau. Hei, kei te rongo ahau i te oro o te hautangi. E tata atu ana tātou ki te whare o Māmā Moa. Kia ora Māmā Moa! Tēnā koutou Ngāti Tākaro, e aha ana koutou i tēnei taha o te ngahere? I homai panga a Waea Wao i te rangi nei. Nā Pāpā Rākau mātou i āwhina ki te whiriwhiri he hautangi. I whai mātou i te tangi o te hautangi, ka tae mai mātou ki konei. I tae mai koutou i te wā tika, kei te kimi āwhina hoki ahau. Kua taka tētahi o aku hautangi, mā tētahi o koutou pea e whakairi mai anō? Tēnā rawa atu koutou Ngāti Tākaro, nā ō koutou ringa āwhina, anei tētahi hautangi mā koutou. He rite ngā tae ki ō tātou. Ngā mihi nui hoki ki a koutou Ngāti Tākaro. Kia whakanuia tātou ki te waiata! A, pekepeke. E, whirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā, me kanikani. O, whiua ō hope. U, e haka. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā, me kanikani. A, pekepeke. E, whirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā, me kanikani. O, Whiua ō hope, ū, e haka! Tamariki mā homai te kaha. Whai mai tērā, me kanikani. Tamariki mā homai te kaha. Whai mai tērā, me kanikani. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōka taha, tīhei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. Tēnā koutou ngā manu tīoriori o te wao. Kia ora kōkā. Kua kite koe i tā mātou hautangi? Te ātaahua hoki, ū. Te āhua nei i rawe tō koutou rā. Āe marika! Tēnā, kia tuhia e tātou te kupu o te rā. H, A, U, T, A, N, I. Hau. Tangi! Hautangi! Kei te karanga a Pāpā rākau ki a koutou. E noho rā Kōkā! Kia ora anō rā Ngāti Tākaro, inā te pai o ā koutou mahi i te rangi nei. Āe rawa atu Pāpā Rākau! Kia whakanuia! Karawhiua! Kia tiro ake tātou ki a koutou mahi o te rangi nei. Ka waea mai a Waea Wao he panga tāna mā koutou. Ka āta wānangahia te panga nei, kātahi ka taka te kapa, he hautangi. Ka whāia e koutou te tangi a te hautangi, ka tae ki tō māmā moa. Nā koutou ia i āwhina. Ka hoatu hautangi ia mā koutou. I ako hoki koutou ki te tuhi i te kupu o te rā, hau, ta, ngi, hautangi. Inā te rangi whakahirahira! Kua tutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! Ko te reo te take.